Naimbag nga rabi tayo manen kakapsat, agti tayo manen tapno intayo pagdadanggayan. Ken paglilinawagan dagiti sasao ti Dios, babaen kaditi
topic review. And welcome everybody. Welcome everyone sa lahat ng nasa kanilang mga tahanan at lahat ng mga nasa screen. Okay? Bago tayo magsimula, tayo ay manalangin at ay bakman ni ading mayan tapos iso ti mangi daulo iti kararag ading mayan. Naimbag nga rabii tayo amin gagayem ken kakabsat ket before tayo man nga rod nga irugi daytoy nga topic review ket kay man nga rod nga awisen nga makipagkay sa kada kami ket idaulwan kayo iti mesa nga kararag. Agkararag tayo nga rod. Amami ama nagayat, agyaman kami iti daytoy nga rabii nga inkainpay kanyami. Iti maysa manen nga rabii nga in kami pagtutungtungan maipanggep iti sasaom iti John 3:16 O Lord God ket I pray Father nga ikan na kami iti unity ikam iti unity iti tumunggal may sa kanyami ken even kadagiti viewers O Lord God nga i-settle da iti heart da tapno iti kasta ket makapag-focus da kadagiti pagsasaritaan iti tumunggal may sa kanyami O Lord God ket i-commit mi nga rod ken ka o Apo daytoy nga rabii daytoy iti dawat ken kararag mi itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you, man. At bago tayo pumalaot, ating ipakilala ang ating mga board members, panelists, no? Dagiti kakabsat tayong kadwa tayo, tapno pakinggan tayo, dagiti revelasyon, ken mangpatibker, iti ayat ti Diyos kada tayo niya, babayin ka dagiti sasaon. Ay bakman ni Sis Kathleen Banigan. Introduce yourself and welcome your members and all the viewers. Yan. Naimbag nga rabii tayo amin gagayem ken kakabsat ket kay nga awisen nga ag-tune in ka detoy nga topic review tatta nga rabii. God bless you all. Thank you, Sis Kat. Ni man Sis Christy. Naimbag nga rabii tayo kakabsat ket siyak ni kabsat yung Christy ket awisen kay nga rod amin nga makipagpaset deti nga topiko tinatay nga rabii. God bless everyone. Okay. Ni ading tayong menang malipatak met deti complete nebon menang pagi naimbag nga rabii tayo amin kakabsat siyak no kani kabsat yung Christine. So awisen kayo nga rod nga itultuloy yo iti panakikadwayo kanya kita nga rabii para deti topic review. God bless everyone. Okay, praise the Lord. Sino pa iti dinaawagan? Awanin na niya. Okay. Ni Mayan ko ya. Ay, ni Mayan. Sorry, Mayan. Please come in, Mayan. Please welcome your group. Naimbag nga rabii tayo amin kakabsat ken gagayem ket kayat kay nga rod nga awisen kada itoy nga topic review ken ay makipagmaymay sa kayo kada kamimet nga pagsasalitaan natin nga topiko. God bless us all kakabsat. Okay. Praise the Lord. And welcome again everyone. Lahat ng ating mga viewers, mga tagapakinig. At tayo ay mag-concentrate sa oras na ito kasi alam nyo, itong usapan natin dito ay usapan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Dito tayo nabubuhay, no? Itong John 3:16 na ito. At ang ating paksa ngayon, ti naindaklan ken napudno nga ayat ti Diyos. Akas ko na iti San Juan 3:16.
Gapu iti kasta unay panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti bugbog tong anak na. Tapno ti siya sinuman na mamatiken kuana sa namatay no diket agbiag nga agnanayon. Nukit kitan tayo kakabsat, no deti pelangan niya, panang dingig tayo deti 316 ket, kasta launay ti panagayat ti Diyos, iti lubong, ket nangasawen ket awanen iti naindaklan pa nga ayat, no diti ayat ti Diyos kada tayo babaen ken Hesu Kristo nga inted na, tapno ti kasta ket maddan tayo ti biag nga agnanayon. Okay, sige, mapantayon iti umuna nga challenge niya, nakaditi umuna nga challenge ni Lord kada tayo. The great love of God. Ti nakadakdakkel nga ayat ti Dios. Adda kadi dakdakkel nga ayat ngem iti ayat ti Dios kanya tayo. Okay, bagad dito niya. Ket dinggen tayo man nga umuna ni Mean. Ay ti daytoy sumaro na ni si Scott, no? Then Christy and Christine. Welcome again, sis Mayan. Please encourage us. Praise the Lord, kakabsat. Iti nga rabii. Ket adang kunanang dito ket adda kadi dakdakkel nga ayat ngem ti ayat ti Dios kanya tayo. Ti makunak kakabsat iti ket awan iti dakdakkel nga ayat ngem iti ayat iti Dios kada tayo. Kasi ngamin ket nukit kitaan tayo di dakkel nga panagayat iti Dios kada tayo. No, siya personally ket kita agdakkel nga pinagayat ni God kanya ket nakadakdakkel nga talaga DJ kasi in offer na DJ kakaiso na nga anak na nga ni Jesus Christ tapno iti kasta ket maisubli DJ na perde nga relasyon ko ken kuana ket kas iti panang subad met ka DJ nga dakkel nga panagayat iti Dios kanyak dapat met nga ayatek iso na iti buo nga pusok ken iti amin nga aramid ko ket iso na amin iti reason na ken iti mesa pay nga mangipakita nga ti kanadakkel ti panagayat iti Dios kanyak ket hanak baybayan iti inoras-oras ken iti inaldaw-aldaw ti panagbiag ko. So di laeng kakabsat. Thank you, Mayan. Maiksi pero malaman, ano? Dinggen tayo mamit nga rod ni si Scott, ni manang tayong Kathleen Banigan. Please welcome, Kat. Sige, naimbag nga rabii tayo man din amin kakabsat. So, tibet makunak ka detoy nga umuna the great love of God. Anak kaditi, adda kadit dakdakkel nga ayat ngem iti ayat ti Dios kanya tayo. So, awan nga talagan iti anyaman nga makaartap iti pinagayat ni Apo Dios kanya tay amin. So, tay kaskino na ni Mean itatay nga inted na tay bugbugtong nga anak na ni Yesu Kristo tapno no kastakot mabayadan digiti amin nga basbasol tayo ket ti pag-aamok awan pulos iti makaubra nga sa bali di no diket ni Apo Hesu Kristo laeng ket deta iti mangipakpakita nga nakadakdakkel iti pinagayat na kanya tayo amin ken DJ ayat na nga pinakawan na amin nga basbasol uray pay kasano ti kadagsen iti basol tayo amin ngem si dadaan or si awat isuna kanya tayo as long as nga agrepent tayo. So DJ iti hana nga bilbilangan iti basol tayo ano di ket talaga nga gapu iti ayat na ket si dadaan nga mangpakawan kanya tayo. So DJ lang himako na kakabsat. Thank you, manang Kat. Ate Kat, thank you very much. At dinggen tayo mamit nga rod ni Christine. Iti sharing na kada tayo. Sige, kakabsat, naimbag nga rabii iyo manin. So, detimate point number 1, maibagakmet nga awan nga talagan iti dakdakkel pay nga ayat ngem iti ayat iti Dios kanya tayo kasi mamatin na isu iti
greatest love nga na-receive ko met personally DJ love ni God kasi like they inbaga ni Ate Kat ken sis Mayan nga oray pay kasano iti kadakkel iti basol nga naaramidak in the past kasi DJ Bano kita ikmet iti life ko before ket hangko nga ma-imagine nga tay tataket inaccept nak ni God wholeheartedly ken DJ ko nga nakita no kasanunak nga talaga nga ay ayaten nga isumet iti maysa nga anante pagyamyamanak iti life ko nga DJ na i-share kanyak ti gospel nga namamok ni Christ ket deti nga ayat nga na-receive ko ken ni God ket awan nga talaga iti makapantay iti anyaman nga iti siya sinuman ditoy lubong or any anyaman nga banag ditoy lubong. So DJ kakabsat ti ayat nga na-receive ko ken ni God ket isu iti kadakkelan nga ayat awan iti sabali. Agyaman kami ading Christine iti panangiburay mo iti revelation ni God kenka. Tingin tayo met ni ading tayong Christy when numanang Christy. Sige, Shakmet, kakabsat. Nakita mo iti nga great love ni God is mukasano namit nga inted ibubugtong na anak nga ni Jesus Christ nga kumbaga dedikat although maka-receive them iti love iti panati nga tayo in this world but awan talaga iti ka-compare or ka-asking iti kasano ti panagayat ni God kanya tayo iti unconditional love na kanya tayo kasi kanyak or kanya ti ami nga tao kasi hanakayat nga iti tao nga yung first one is ma-fall into akanla iti ag-perish kasi so yung pinangited na ni Jesus Christ nga only son na so to kanya iti nga awan talaga awan iti mas na naat nga to pay na nadakkel pay nga makita tayong ayat no dikit dilaeng iti ayat ti Dios nga willing talaga nga mang pakawan o nang pakawan o magpakawan kanya tay aming nga tattao as long as we will agsubli tay kan kuana ken acknowledge tay kan isuna iti life tayo ken DJ nakita iti kasano DJ unconditional love ni God kanya tayo nga even though we are sinners but DJ nga hindi ka natin talaga iti wait for Jesus Christ nga only son DJ lain ka. Agyaman kami ading Christy ket nakita tayo kakabsat iti umunang punto niya ti kinadakkel ti ayat ti Dios kada tayo. Isu nga daytoy nga kinadakkel nga ayat ti Dios kada tayo ket awan iti rason na ko mga adaywan tayo daytoy nga ayat iti Dios kada tayo niya. Agsipod ta nuhaan nga gapu ta ayat ti Dios kada tayo babaen ken ni Hesukristo awan iti pagmamaayan iti biag tayo kakabsat. Isu nga kastalauna yen iti gagar dagiti kakabsat tayo niya nga mangpasimbeng pay iti ayat tayo met ken ni Apo Dios babaen ka dagiti nga aramid tayo dagiti Bible study tayo dagiti cell group tayo niya. Okay. Tayo met nga ro iti maikadwa nga challenge wenno pagsasalitaan tayo ita nga gundaway kakabsat. Ti maikadwa the application of God's love ti panangyaplikar ti ayat ti Dios. Narigat kadi asuruten wenno iaplikar ti ayat ti Dios iti panagbiag tayo denggen tayo man ni ading mayan. Praise the Lord, kakabsat. Iti ko na nagtikat narigat kadi asuruten wenno iaplikar ti ayat ti Dios ti panagbiag tayo. So ti makunang iti kakabsat ket no naawatak nga talaga iti dakkel nga panagayat iti Dios kanya. Han ko nga narigat nga suruten wenno iaplikar iti ayat namet babaen iti panangiburay wenno panangi-share iti gospel iti padak nga tao. Kasi babaen DJ ket maipakita nga ay ayatek talaga iti tao, padak nga tao kasi panagayat iti Dios kanyak no ilid ko isuda ken ni Christ. So makunak tay nga hanga
makunak tayo nga hanga narigat kasi di jay naawatak no sino ni God kanyak, no sino ni Jesus Christ kanyak, nga iso na laeng iti makaited iti amin nga kasapulak kasi iso na iti satisfaction ko gapo iti dakkel nga panagayat na ngarud kanyak ket mamati ak nga dinak pulos baybayan iti urean niya nga paset iti biag ko. So di jay laeng kanyak kakabsat. Okay, thank you, Ading Mayan. Ading kita yung may narod ni Sis Kathleen. Ate Kathleen tayo. Okay, so praise God mga kapatid. So, narigat ka di asuruten when no i-aplikar ti ayat ti Diyos iti panagbiag tayo. Ti makurak de ti kakabsat ket no pampanunutek lang. Ada kami digitay ada digitay sometimes mga mates iti ayat tayo met iti padatay nga tao aglalo digitay makakita tayo digitay unlovable side iti others kasjay nga kaslang narigat nga ayaten kasjay ngem no deti mafatom ko or di garod ko na ni me ano maawatak no kasanunak nga inayat ni Apo Dios through our Lord Jesus Christ ket haan nga talaga nga narigat nga i-aplikar detoy kasi no panunutek no kasano ti kaanos ni God kanyak tapnon no talaga nga maawatak DJ pinagayat na kanyak kasjemet dapat iti anus ko kadagitay tattao nga haan pay nga talaga nga nakaawat iti ayat ti Dios babaen ken ni Apo Hesu Kristo. So DJ lang iti maibaga kakabsat. Okay. Nagyamang kami, Sis Kat. Ket dinggen na yumet ni Sis Christine. Narigat tayo kading ayaten iti Dios. Yan, narigat kading nga i-aplikar ti ayat ti Dios. So, syakmet kadeti kakabsat, point number 2. Pudno DJ kunada tatay nga no talaga nga naawatak, no pudno nga naawatak ti ayat ti Diyos kanya kon personally ket haan dapat nga narigat nga may aplikar komit detoy nga han nga narigat nga suruten ken may aplikar komit deti nga ayat iti Diyos iti biag ko iti biag tayo. Kasi DJ ba nga nupod no nga inawat ko nga talaga deti nga naawat ko deti nga love ni God kanya kun ket willing nakmet dapat nga ma-share met detoy nga love nga ayat iti sabali nga tao babaen iti pinangi share iti gospel iti sasao iti Dios ti ebanghelyo ni Jesus Christ ken nan nakitak pay ditoy DJ nanti ko na nangarod DJ John 15:13 nga ti katan-okan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao isut panangipaay na iti biag na para kadagiti gagayem na. So nakitak met deti nga challenge ngamin kanyak personally ket pinangited met iti biag ko iti sabali nga tao kas iti panangited met ni Jesus Christ iti life na kanyak. Kumbaga deti ket willing nak dapat din nga isurrender met iti self ko iti life ko tapnon maipadanon ko met deti nga ayat kadagiti tao nga matipay nga nakaawat kadeti nga ayat ti Dios kanyada. So yon nga willing nak dapat nga isurrender amin nga self-preservation, amin nga comfort zone tapnon masurot ken may aplikar ko deti nga ayat iti ken ma-share deti nga love iti sabali nga tao kasi garud ko na ni ate katatay anano dadto maket adto nga talaga iti kumbaga pakatesan kasjay especially no anan adda dagiti tao nga kumbaga narigat ko mga ayaten ngem no pudno nga inawat ko deti nga love ni God kanyak ket haan dapat nga anan narigat nga i-love isudat nga i-care ko met isuda kasjay. So DJ met kanyak kakabsat. Thank you. Thank you, Ading Christy.
ket denggen tayo mic nga rod ni ading tayo nga Mrs. Christy. Okay. So, kakabsat. Para kanya matdeti question number 2. Kasano nga may aplikar ba iti anala ka bang i-aplikar deti ayat iti Dios or surutan deti iti Dios ti panagbiag tayo or panagbiag ko. So kasam tigitin ibaga digiti kakabsat tatay ngano full or total talaga DJ pinang receive ko DJ love ni God iti life ko ket maipakita met dapat deti iti sa bali or maidanon ko met or mai-share ko met deti iti sa bali nga tao. So ti as iti pinangayat iti sa bali met nga tao ti nakita iti ket DJ kasangkan ni God nga awan iti pinipili na maisalakan ko kumbaga all sin all nga tao talaga. So para kanya met deti nga iti pinang one way tap na may pakita iti application of God's love ket awan met dapat iti pili-pilian isin naman nga pangipadanon iti nga love ni God which is ni Jesus Christ ken kasyemet iti iti pinang ayat mo iti pada nga tao nga awan iti condition na kumbaga feeling agapo talaga iti heart nga mangi-express detoy kaya hindi dyan mo't pinang-share iti gospel di ko natatengol nga awan talaga dapat iti pili-pilian di iti all met as enubra ni God or when ni God kanya tayo nga inted na iti ubog tong na anak na for all people. So di dyan lang kakapsat. Thank you, Christy. DJ kakabsat. No kasano tayong i-aplikar anya ti ayat ti Dios. Nakita tayo nga ti naindaklan nga ayat ti Dios kada tayo. Isu nga dapat may aplikar tayo met daytoy nga ayat ti Dios iti panagbiag tayo. Babaen laeng iti panangiburay tayo met daytoy nga ayat kadagiti sa bali nga tattao. Ket daytoy nga panangiburay kakabsat ket daytoy met iti panangipakita tayo iti wenno panang subad tayo iti ayat ti Dios kada tayo. So daytoy iti nakadakdakkel nga ayat nga mabalin tayo met nga ipakita iti Dios nyo akasmet kadagiti tao. Okay. So DJ kakabsat iti may kadua nga challenge intayong met nga rod iti may katlo nga challenge. Ket kunana iti may katlong nga challenge. The result of God's love. Ti resulta ti ayat ti Dios. Adda kadi resulta ti ayat ti Dios iti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. Nagtakkelan dito nga challenge nga kabsat. So analyze tayo ti bagbagi tayo oray ada tayo amin anya da amin nga viewers. Adda kadi resulta ti ayat ti Dios iti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. So denggen tayo no kasano dagito nga resulta. Babaen iti biag ni Mayan. Please Mayan. Naimbag nga rabi kakabsat manen ket adda ti kunan iti challenge number 3 nga adda kadi resulta ti ayat ti Dios ti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. So agpayso launay kakabsat nga nagdakkel launay daytoy nga challenge kasi no kita personally ket adamit ket di iti resulta ti panagbiag ko iti ayat iti Dios babaen di nga rod ti kuna kita tayo challenge number 2 nga pinangiburay iti ayat na iti sa bali nga tao ngem adda digiti times na no pang nga ti han nga faithful nga mang-share di gospel which is DJ iti mesa nga kumbaga pagpanpanunutak no pang no kasano ba i-share di love ni Jesus Christ kasano ba nga maadaan iso na iti result iti panagbiag ko no patuloy ko nga i-hold DJ gospel kanya kumbaga hangko nga i-share no ada iti opportunity. So DJ nga no talaga nga pudno nga ay ayatek iti Dios ket dapat ket urean na nga
klase or ana iti estado iti deta man nga tao nga ipa-encounter kanya kun ni God na ipasabat na kanya kun ni God ket ada dapat di passion ko nga mang-share kanya na DJ gospel kasi DJ ti pakakitaan niya min no nga ada iti result na iti dakkel nga panagayat iti Dios kanya ken DJ nga rid ko nagtatayo number 2 nga pudno nga naawatak iti ayat iti Dios kanya ket dapat ket hanak met nga agbuteng nga mangiyap ti Carmen no mangi-share iti sabali nga tao iti dakkel nga panagayat iti Dios wenno mangipalagip kanya kadagiti tattao iti ayat na kada tayo amin. Ket di nga rod kakabsat nga tapno agtultuloy laeng iti resulta iti ayat iti Dios iti panagbiag ko ket dapat ket agtultuloy nakmet lang nga mangubra iti pagayatan na ken dijay agkaroon na ko dapat iti desire nga ma-imitate ko iso na iti amin nga aramid. So dijay laeng kakabsat. Ayan. Panangiburay. Iti ayat ti Diyos, iti kang runaan. Iti ebanghelyo. Okay, denggen tayo met ni Siskat. Sige, kakabsat. So, praise God once again. Ati ada ka di resulta ti ayat ti Diyos, ti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. So, naman pa iti amin ket madaydayaw ti Apo at talagang until now ket addaak iti pat nga adda kenyana DJ nga anak ket makitak deti ket may nga result iti ayat ti Dios iti biag ko ngem dapat ket haan lang nga talaga nga agpatingga kadetoy nga addanak idtoy agtultulnugak iti Sunday worship, cell group, anakad pay digiti quiet times ko kasjay. I really praise God kadeta ngem te kunak nga halag dapat nga agpatingga no diket kailangan nga talaga nga agtulnog iti command ni God nga talaga nga ag-disciple to love one another, to love other people by really sharing to them the gospel, by really following them up, tapnon mas lalo dapay nga aggrow ken Christ. Ket deti iti maysa nga kaste ko na ni may an itatay nga pagpanpanunutan. So adamot dagiti nga times Lord, amok nga hanpay nga enough daytoy nga ubraek tapnon no maibagak nga talaga nga full DJ resulta ti love mo kanyak ta adaligitay sometimes nagiging unfaithful sa witnessing kasi dahil ngem dito nga talaga iti very great challenge nga kailangan nga ag-effort nga talaga nga agtulnog tapno nukas takot maaddaan talaga iti adda talaga iti resulta iti ayat ti Dios kanyak tigitay kumamailid kanya na nga tattao. So dijay lang kakabsat. Praise the Lord. Isang panagtulnog talaga niya. Panangiburay ti sao ti Dios. Ti kang runaan nga maysa. Sige, denggen tayo met ni Sis Christine. So, deti met kanya kakabsat, deti number 3, nga daka di resulta iti ayat ti Diyos, iti panagbiag mo iti inaldaw-aldaw. So, nakit kita ikmet iti life ko, nga manipod iti manipod iti inawat ko ni Jesus Christ, tina-share kanya iti gospel, timit makitak nga may isa nga dakkel nga result na iti life ko, ket ti naawatak DJ agkaron nak dapat iti yung healthy self-image. Kasi before nga talaga ket kumbaga ti very low iti self-image ko kas ngem gapo deti nga ayat iti Dios kanyak ket naawatak nga DJ dapat love ni Christ dapat kanayon iti mang kumbaga ti mang motivate kanyak mang urge kanyak nga ti agtultuloy met nga agtulnog kanya na
So dijay nga like ti kunan ate kat tatay han lang dapat na anante agpatingga no di ket ti inaldaw-aldaw nga talaga ket mai-apply ko met deti nga ayat iti Diyos kanyak personally. So maysa babaen iti kumbaga yun ba everyday for example ket tay pinag-quiet time ko kumakas jay nutpudno nga ay-ayatek iti Diyos ket dapat everyday nakmet na excited nga kumbaga maki-relate kanyana through my quiet time nga kumbaga ti excited na i-meditate dagiti words na wenno iti revelation na ket ti pinakaimportante ti may apply ko met deti no anaman iti commands ni God kanyak iti itnaldaw especially DJ pinagi uray wenno pinami-share iti gospel iti sabali nga tao. So deti met iti maysa nga makita nga challenge kanyak iti inaldaw-aldaw nga no tay ko maadda iti ited ni God nga opportunity ket nga mai-share iti gospel kaan ko dapat nga sayangin kasi no pudnong ay-ayatek iti Diyos. At damit deti dapat compassion kanyak nga iti sabali nga tao especially kadagiti kaan pay nga makaammo kanya na nga i-share ko met kanya da deti nga gospel. So DJ lang met kanya kakabsat. Agyaman kami, Sis Christy. Iti revelasyon ni God kenka. Dinggen tayo met nga rod tata ni Sis Christy. Okay. Kakabsat, yung number 3, the result of God's love, iti life ko. Siguro ti may sakit, appreciate ko amo nga dati hindi God kanya nga i-trust ko iti life ko kanya na amo nga dalat ta isuna iti kanya kasi in-spare na iti from eternal condemnation. So how much more iti every nga problem ko iti life. So kung baka amok nga ada isuna kanayon nga mang help kanya iso nga ada di hope ko met kanya na kenje misa nga naadaanak iti panakaamo kanya na kasi iti before ket talaga awan knowledge ko through God kuba amok siya lang word nga God through his ngayon i-share met nga gospel or na amo na encounter ni God through his love through the gospel Jesus Christ ay so nga mas pay nga na deep DJ pinakipag-relate ko kanya na nag-result met iti mausar met iti life ko nga ma-share met iti sa bali iti gospel. So met nakita ito nga nung naawat ko talaga iti pudno nga love ni God iti life ko ket makita met dapat kanya kasi nga kailak met nga ano ko everyday biyag ket DJ kanya everyday met nga makipag delete na met kay ni God kasi tiimpaay na kanya ticket eternal life so kung bakit kanya met nga kailapit nga action met kanya tetoy ken DJ everyday or faithfulness met nga pinangi panginangi spread or pinangi pakaamon ni Christ kadi iti sa bali nga tattao. So dito met kanya kabsat iti nakita nga kumbaga experience or iti love ni God nga na-receive ko iti life. Sila. Yan. Agyaman kami, Sis Christy niya. So deti kakabsat iti talo nga challenge ni God iti panangipalagip na kada tayo iti naindaklan nga ayat ti Dios iti sangalubungan. So anamet ti resulta iti ayat ti Dios kenka gayem. Ya. So makita tayo nga no kasano iti panagayat iti Dios kada tayo iti sangalubungan nga babaen ken ni Kristo iti panangited na iti kakaisuna nga biag na nagrigat ken natay
ken nagayos iti nadalus nga darana tapno madalusan iti basol iti sangalubungan. So may nga nakita kakabsat nga pakakitaan iti ayat tayo met ken ni Apo Dios ken panangibiyag tayo dayto nga ayat ket daytoy seryoso tayo kadagiti panagadal tayo iti sasauna. Seryoso tayo dapat iti panang surot tayo kanya na. Agsipod ta tinaramid ti Diyos kada tayo ket saan nga aling-aling. Isu nga dati makita ti biag tayo dapat iti inaldaw-aldaw. Nga babaen iti seryoso tayo nga panangipaay iti was tayo. Nga importante dati panang talikod tayo niya iti basol. Ta daytoy nga rod iti nangiya dayo kada tayo iti Dios. Ket daytoy met ti gapuna no apay nga impaay kada tayo ti Dios Ama ni Jesucristo tapno madalusan tayo maminpinsan kadagiti nga basol ta daytoy nga rod iti nakaya dayo kada tayo iti Dios. Tano di tayo seryoso nga mangiya dayo mga nga adaywan dagiti nga basol nga namagsina kada tayo ti Dios. No, saan tayo nga seryoso kakabsat? Awan iti awan iti ahan tayo nga may aplikar. Dito nga ayat iti naldaw-aldaw. Ket may sa dito kakabsat nga challenge tayo. Tano sublianan tayo laeng iti panagbasol. Sublianan tayo met lang DJ dati nga panagbiag tayo nga adayo tayo iti Dios ket nasolusyonan nen dito kakabsat ket awanen iti may kadwa pay nga solusyon no dilaeng ni Jesucristo ita. Isu nga babaen iti seryoso tayo nga panangidalan iti ti Dios kada tayo iti naldaw-aldaw. No anya iti status mo ita dapat seryoso kakabsat han mo nga ibaybayag. Isu nga no na ti panangidalan ken ni Apo Dios ita no mangrugrugi ka pa lang ket Bible studies mo deti kwa pagtutuonan ti pansin tatakabsat ket haan mo nga idel-delay niya when no ikam iti importansya na daytoy. When no ti challenge met ken kani gadtata is to share the gospel to other people. Huwag mong ikahiya. Dahil ito ang pag-ibig na hindi natin dapat ikahiya sa tao at sa mata ng Panginoon dahil ito ang pinakamalaking katunayan ng ating pag-ibig sa Panginoon. Wala nang iba mga kapatid. Awan ti sabalin. Sige. At dapat kuha tayo 25 minutes nga oras tayo. So subyanan tayo man iti kuan oray sa 1 minute laeng nga mang-encourage final encouragement sa ating mga contacts at sa lahat ng mga viewers natin. Sige, balikan natin si Sis Mean. Final challenge, Mean. So, praise the Lord, kakabsat, ken gayem, ket dati nga rod, i-encourage ko, itagadigiti amin nga agbuy-buya, nga agtultuloy tayo laeng, nga mangsurot iti pagayatan iti Dios. Kasi di nga rod kas mesa tina-share di mesa nga kabsat itatay, nga iti pagkakitaan mesa nga resulta iti panagayat iti Dios kada iti panagbiag tayo ket di panagtultuloy tayo nga agtulno ken kana. Ken mesa pay ket no na-appreciate tayo talaga DJ panagayat iti Dios kanya tayo. DJ nga rod message iti Sunday nga awan iti sabaling nga option. Nadiket nila in Jesus Christ iti surutin tayo. Han nga narigat, han nga burden kanya tayo iti mangsurot kanya na talaga nupudno nga na-appreciate tayo DJ dakil nga panagayat na kada tayo. No ma-appreciate tayo DJ pinangwaya-waya na kanya tayo iti kadagiti basbasol tayo. So DJ laeng nagayam kani kakabsat. Thank you, Mean. Mrs. Kat. Sige kakabsat. So praise God. May nga encouragement ko kadigiti amin nga agbuy-buya digiti new nga nakaawat iti ayat ti Dios ket agtultuloy kay lang kakabsat nga mga amupay ken ni Apo Dios tapnon mas ma-experience yu talaga
DJ ayat nga aga po kanya na unconditional love. Kaya hindi kita'y padak nga agililid, disciple ka talaga nga ada DJ dapat willingness tayo nga ibigay din natin ay itad tayo met iti life tayo kastay inubra ni Apo Jesucristo nga inted na tayo biyag na tapnon no maisalakan tayo amin kasta iti pinagayat na kanya tayo. So DJ lang kakabsat iti encouragement ko. Thank you, Kat. Ket dinggin tayo with ni Sis Christine. Final challenge. So, syakmet kakabsat, ti encouragement ko met kanya tayo amin. Nga itultuloy tayo lang nga talaga nga ag-obey kani God, kani Apo tayo nga Diyos. Itultuloy tayo nga amen isuna, babaen tagiti sa una, nga DJ maging faithful, kadagiti non-Bible studies, tapnon all the more pa nga mamammo tayo ni Apo tayo nga Diyos. Ken like DJ ko namin metatay nga no fully nga talaga nga naawatan tayo deti nga ayat iti Diyos kanya tayo ket willing tayo met nga ited met iti life tayo iti sabali nga tao babaen iti pinang-share iti tuloy-tuloy nga pinang-share iti gospel ket pinang follow up kadagiti tattao nga trust ni God kanya tayo. So, DJ, kakabsat. Thank you. Gayaman kami Sis Christine and the final challenge from Christy. Sige. Hello mga kabsat ulit. Kada kita mit padak nga nakaamo kay ni Christ or naka-receive dating nga love ni God iti life na ket anya tayo kung maagtultuloy tayo nga maamo kay niya na nga always nga ma-remind tayo no kasano ti ka-love ni God kanya tayo nga iso ti mang-motivate kay nga kanya tayo nga apeng obra entedete apeng abebusay tayo apeng ag-obey tayo because na-experience tayo iti personal kanya tayo tumugami sa nga iti love ti God iti life tayo. Diyan ka. Okay, praise the Lord. At syempre ako rin meron din akong final encouragement sa aking mga contacts at saka lahat ng nanonood. So, patuloy mga kapatid na mahalin natin ang Panginoon sa pamagitan ng pagsisikap natin yung wholeheartedly, yung totoong pakikipag-ugnayan, totoong pag-ibig natin sa Panginoon sa pamamagitan yung mga tunay natin na pag-aalay ng ating mga panahon. Importante kasi yung oras natin kasi kahit mahal natin ng Panginoon, no saan tayo met nga ikanti oras na digitay aramiden ni God, iti panagbiag tayo nga mangiturturong kada tayo iti biag nga nasimbeng, ti biag nga panangsurot iti pagayatan na hantay yung maipakita ti ayat tayo no hantay yung nga ikanti oras talaga. Han na tayo maiturong ni Apo Diyos no hantay yung nga ipaay datay biag tayo keng kuana. Iso nga di ko naktatay no ana DJ panangidalan keng ka ni Apo Diyos iti panagbiag mo ano DJ kumitatay niya anang stage kay tata han mo nga ibaybayag niya sikapin mo pagtuunan mo talaga ng panahon ng oras tapno ti kastaket agbiag tayo iti ayat ti Dios iti naldaw-aldaw deti ti nakapinpintas nga biag tayo ti naldaw-aldaw agbibiyag tayo para sa Dios, di ba? At ang Diyos ay ibinibigay din niya yung buhay natin, no? Minamahal tayo ng Diyos ng araw-araw kahit natutulog tayo. Di niyo ba alam yung mga kapatid? Kahit natutulog ka ay minamahal ka ng Panginoon. Sinosustain niya yung oxygen, no? Na bumubuhay sa iyo habang ikaw ay tulog para magising ka uli ng magandang umaga. So, ganun kapatid, mga kapatid, yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya wag natin ipagkait
yung pag-ibig din natin sa ating Panginoon, na ialay din ang ating buhay para sa Panginoon at para sa ibang tao, para sila din ay magkaroon din ng buhay na galing sa Panginoon. Sige, balikan natin si Sis Kathleen para sa Ebanghelyo ng Panginoon. Sis Kathleen? Okay, sige. Praise the Lord, kakabsat. So, kas na nakita tayo deti key verse tayo itata, so masarakan ijay 1:3:16 nga tekunan na ngagaputi kas taluunay apanagayat ti Dios ti lubong nga inted na ti bugbugtong nga anak na tanu siya sinuman iti mamati ken kuana ket saan nga matay no diket agbyag nga agnanayon. So nalawag iti kakabsat DJ na indaklan nga pinagayat ni Apo Dios kanya tayo babaen ken ni Apo Hesukristo kastay naibaga digiti kakadwak itatay nga talaga nga ti problema iti tao ngamin nga talaga ket basol. So dati nga basol ket talaga nga agtungpal iti impyerno wenno tay walang hanggang kamatayan. Dahil nga gapu iti basol. Ngem ni God gapu ta isuna ket ayat ket hanna nga kayat nga agperish or hanna nga kayat nga mapan iti creation na itoy nga sitwasyon. Isu nga gapu ti pinagayat na kanyatay amin ditoy lubong ket talaga nga inted na ti bugbugtong nga anak na nga ni Hesukristo. Ngem adda iti keyword iti kakabsat nga kunana nga nasa sinuman iti mamati. So mamati ken Apo Hesukristo ket maaddaan iti biag nga agnanayon. Haanton nga matay ket maaddaan ti biag nga agnanayon. So dati kakabsat nga nalawag nga talaga nga numamati tayo nga rod itatta ken ni Apo Hesukristo ket awisen kayo nga rod nga awaten isuna iti puspuso tayo. Awaten tayo nga naimpapuswan isuna kasi detoy iti maysa nga mangipakita nga nga mamati tayo ken kuana. Ket idalan kay nga rod iti maysa nga kararag kakabsat. Agpray tayo. Apo Dios nga nailangitan, aminek nga syakket managbasol, ket dumawatak iti pamakawan mo. Mamati ak, nga inted mo ni Hesukristo, abugbugtong nga anak mo, tapno matay para karigiti basbasol ko, ket mamati akmet nga nagungar iti maikatalo nga aldaw. Iratta lukatak iti pusok, ket awatek ni Hesukristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Daytoy ti dawatek itinagan ni Apo Hesukristo. Amen. So DJ kakabsat nga kastay kunak itatay nga no mamati tayo ken ni Apo Hesukristo ket dapat adda DJ willingness tayo nga rod nga agtulnog kadagiti bilin na ket agpatuloy tayo nga amamwen isuna. Babaen kadagiti Bible study. So no adda digitay masyaran iti gospel ket dagiti nga nang share kanyayo ket i-encourage da kayo kakabsat nga agpa Bible study ket dapat nga willing tay lang talaga nga agpa Bible study tapno no kasta ket maamamo tay pay nga usto ni Apo Hesukristo. So DJ lang kakabsat. Agyaman kami, Sis Kat. Iti palagip mo iti ebanghelyo ti Dios nya ken ti ayat na. So darating iti tayo met announcement gagayem ken kakabsat kadagiti schedules tayo iti linawas nga iso detoy dati lifeline tayo every Wednesday 6 to 7 p.m. Every Wednesday yan mga kapatid. Isong no seryoso tayo itayat tayo ken ni Apo Dios. Ipay tayo dati nga oras niya. May isa nga oras itilinawas kada Miyerkules nga agdengeg iti lifeline. Makiparticipate. Dati kakabsat dagiti application tayo tata. Iti ayat ti Dios kada tayo. No pudno nga adat na
na binalbaliwan na tayo ti ayat ti Dios kada tayo ipay tayo dagitoy nga oras tayo para ken ni Apo. So i-disregard tayo dagitoy kwa maka-distract pa lang niya nga activities natin every Wednesday. No daman dagitoy panangawis da kada tayo deta nga oras hantay laeng nagsisita dito nga oras ko para ken ni Lord. Oh, I love the Lord kahit kung ito dito nga oras, okay? And lifeline topic review after yung Wednesday. So Monday to Saturday yung lifeline topic review is 8 to 9 o 8 to 9. Monday to Saturday. So ganun din 1 hour. Iso nga uray same same review pero in different different revelation ni God, no? Different encouragement, mga kapatid. Iso nga adoy ti maadal tayo oray inaldaw tayong bubuyaen na duma-duma nga group yan, no? Nga mag-present when no mag-review ti lifeline topic tayo. Okay? Day in prayer, no? Day in fasting and prayer and fasting every first Saturday of the month. So pwede kayong you are very welcome, no? You are very welcome in our DIP every first Saturday of the month. Dagiti kakabsat iti naindaklan nga panangipakita tayo ti ayat tayo ken ni Apo Dios. Okay? Mangrugi tayo iti 5 o'clock morning, early morning, 5 o'clock. And then magkaroon tayo ng sharing mga 8 o'clock. And then freedom in Christ, dagitay kontaktat ta nga ma-prepare nga mag-attend iti freedom in Christ when no encounter God retreat maangay to dito no March 26. So iano nyo na itong calendar nyo, no? I-post nyo na ito. I-vacant nyo na itong araw na ito para sa Panginoon. Wag nyo nang palampasin yung 26. Pag pinapalampas nyo pa yan, ay dinedelay nyo lang, no? Dinedelay nyo lang yung pag-ibig ninyo sa Panginoon. Kaya wala tayong rason, no? Para ipakita natin ang ating pag-ibig sa Panginoon. And every Sunday worship service, meron tayong 8. Also, ang time natin is 8:30 in the morning to 10 o'clock a.m. live via Facebook and YouTube. So, bahala kayong pag saan kayo manood, no? Pwede kayong dalawa yung monitor, pwede niyong i-open na dalawa. Okay? Para sigurado. And itong episode natin every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. Dagitay ko naka-enroll dito nga contacts. So wag niyo absent mga itong mga kapatid. Dahil yung sinabi ko kanina iyaw-awan tayo laing itayat tayo kin ni Apo Dios no hantay nga seryosong ited ti oras ti biag tayo iti oras, no? Ken oras tayo kadigiti nga obrayan tayo ken Apo Dios. So deta kakabsat iti nagpatenggaan iti kwatay tatta review topic tayo tatta ket again magano na tayo muna, no? Closing prayer muna tayo bago tayo magpaalam. Sis Christy, please lead us in prayer. Sige, pray tayo kakabsat. Let's pray. Amami nga nailangitan, agyaman kami kadito nga oras nga impaayo kada kami tatta tapno mapagsasaritaan ni makasano iti naindaklan nga panagayat iti Dios iti tunggal mesa kada kami o Lord tunggal mesa nga tattao and agyaman kami pe o God nga kanayo mi talaga nga maremay iti bagbagi ni nga no kasano ti panagayat mo kanya mi ket kastamit o God nga mai buray mi detoy nga panagayat babaen iti pinangi padano ni iti gospel ebanghelyo babaen iti biag ni Hesus Kristo. Pagyanamanan mi pe o God kadigiti amin nga nakipagpaset ta nga
Kastoy met, O Lord God, kada kami amin nga agtultuloy, iti pinagtulnog, ken agtultuloy, O Lord God, iti pinangipakita mi, iti pinakipagrelasyon mi kanyam, as way nga pinangipakita mi met, O God, no kasanod na ka nga ayata iti piyag mi. Nagyaman kami, O Lord God, nga sika iti patuloy nga work iti monggal maysa tapno mayuswat mi deti, O Lord God, nga pinangiplikar mi iti love mi kanyam. Deto iti dawat mi, tinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay, dyan na mga kabsat. This is the end of our lifetime topic review for today. See you again tomorrow for another batch of topic review. Bye-bye! Bye. God bless everyone. Bye. God bless. Bye.